بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай шоллагӀа йолу мажлис ю «كن صحابيا» аьлла цӀе йолуш болу, вай дӀаболийна болу белхех. ДӀаяхана йолу мажлисехь асхьабийн чкъор хьехийра вай, и сийлахь, деза, ша-тайпана хилла долу чкъор, доллу адамашна юккъехь хьакъаьсташ хилла долу. АллахӀа шен уггар дика элчан гӀоьнчий хила хаьржина долу. ДаӀват белха тӀехь цунна дика накъостий хилла дӀа а хӀиттинера уьш, массо а майданахь а цунна тешаме эскар хиллера уьш. Цул тӀаьхьа, АллахӀан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, кхачо ма-дезза АллахӀан дин нахе дӀа а кхачийнера цара, гал ца доккхуш, эша а ца деш я сов ца доккхуш. Ислам нуьраца доллу латта а серладаьккхинера цара. Адам Ӏаш долчу меттехь шаьш кхоьллина волу Далла тӀе и адам дерзош дуккха а шайн цӀеш Ӏенийнера цара. Оцу нахера баркалла а, я бекхам а ца бехна цара, сийлахь волчу АллахӀа исламера а, бусулба нахера а уггара а дика бекхам бойла царна. Тахана дуккха а нах цецбевр болуш, дуккха а нахана тамашийна хета тарлуш долу цхьа хаттар лур ду вай. И хаттар ду: «هل أنت صحابي؟» Хьо вуй сахьаби? Пайхамаран асхьаб вуй хьо аьлла ду и хаттар. Хьадис охӀлан Ӏелим наха вахьдихкина долу бехкамаш цийний вайх цхьа а хиллур вац сахьаби, хӀунда аьлча сахьаби иза цхьана заман чохь ваьхна волу стаг ву и, цхьацца билггал долу бехкамаш шен хьокъехь кхочуш хилла волу. Уггар хьалхара болу бехкам сахьабичуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гина хилар, пайхамар дийна а волуш, я пайхамар цийний вовшахкхетта и хилар. ШоллагӀа болу бехкам, пайхамар дийна а волуш, ийман диллина и хилар. КхоалгӀа болу бехкам, ша диллина долу ийман тӀера юха а ца волуш, оцу ийман тӀехь и велла хилар. Иштта кхо бехкам бу сахьабичун. Оцу бехкамаш цийний вай хьаьжча, вайх цхьа а хиллур вац сахьаби. Пайхамаран асхьабаш, ридвануллахи Ӏалайхим, 114 000 сов волуш хилла уьш. Вай царех дац, хӀунда аьлча АллахӀан элчан заман чохь вай ца даьхна дера, АллахӀан элча вайна ца гина дера. И зедалар вайна тӀе ца хӀоьттина дера, царех дац вай. Амма вай хоьттуш долу хаттар, вуй хьо сахьаби бохуш дерг, вуй хьо сахьаби хьайн Ӏакъидатехь, вуй хьо сахьаби хьайн ийманехь, хьайн ойланашкахь, хьайн динах болу кхетамехь, хьайн сатийсаргахь, хьайн Ӏалашонашкахь, хьайн дин сагатдаргахь, ислам дин лардаргахь, хӀокху динехь мел долуш долу жиманиг, доккханиг леладаргахь вуй хьо сахьаби? Иштта маьӀна долуш хоьттуш ду вай и хаттар. Пайхамаран асхьабех асхьабаш бина долу бахьанаш лаха гӀерташ ду вай. Оцу асхьабийн дозалла пайхамар цийний цхьана заман чохь уьш баьхна аьлла дац. Цуьнан цийна оцу заман чохь Абу ЖахӀал ваьхна, Абу ЛахӀаб, Ал-Валид ибн ал-МугӀира, Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт, иштта дуккха а мушрик нах баьхна пайхамаран заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма асхьабийн дозалла цара хӀокху динехь долуш долу массо а элп лело ма-деззара леладарна ду. АллахӀан элчан кхоччуш уьш тӀаьхьа барзарна ду. АллахӀан дин боккъалла а бакъ болуш болу безам цийний царна дезарна ду. Вай деккъа цӀена асхьабаш лелийнарг дийца Ӏалашо йолуш дац хӀокху белхехь. Амма вай Ӏалашо ю пайхамаран асхьабаш кхаьчначе кхача хьовсар. И ду вайн лууш дерг, сахьаби хилахь вай аьлча. И ду вайн лууш дерг, «هل أنت صحابي» бохуш долу хаттарх, вуй хьо сахьаби? Асхьабийн дийцарш хезча, цара йина йолуш йолу Ӏамалиг ладоьгӀча, цара хьегна долуш долу къа девзча, дуккха а наха дог дуьллу, сатийсам дӀаболу церан, асхьабех тера шаьш хиллур дац, цара лелийнарг шайга лелалур дац олий, хӀунда аьлча асхьабийн доллу дахар АллахӀан дуьхьа хилла церан, доллу даьхний АллахӀан дуьхьа хилла церан, жималла а, бералла а, къаналла а, Йолу хан а АллахӀан хилла церан, АллахӀ дин хилла церан. Цундела оццул сутара дин тӀехь уьш гича, оццул яккхий Ӏамалш цара еш гича, наха дог дуьллу, уьш санна шаьш хилалур бац, уьш санна шаьш лелалур дац олий. Амма иза чӀогӀа доккха гӀалат ду, хӀунда аьлча пайхамар сахьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, хилла уьш боккъалла а, шайн долу дахар Делан дуьхьа долуш, дӀа мел боккхуш болу ког а Делан дуьхьа болуш, цундела АллахӀан гергахь церан даржа чӀогӀа лакхара ду, деза ду. АллахӀа церан хьокъехь аьлла долу цхьа аят кхачам бу церан дозалла вайна билгалдала: «والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم». МухӀажирех, ансарех хьалхабевлларш боху АллахӀа, ийманехь, хӀижратехь, жихӀадехь хьалхабевлларш. ТӀаккха царна тӀаьхьабаьрзнарш диканца АллахӀ реза хилла царна. Уьш АллахӀана а реза хилла, АллахӀа шайн бухахь татолаш лелаш йолу ялсаманенаш кечйина царна, оцу ялсаманенашкахь гуттар а хир болуш бу уьш, боккъалла а ма боккха толам бу иза боху АллахӀа. АллахӀа асхьабаш хьахочу хенахь диканца Ӏамал йинарш аьлла, бехкам ца хӀоттийна, хӀунда аьлча асхьабаша диканца Ӏамал йиний хууш долу дера, цара диканца Ӏамал йиний гӀардаьлла долу дера, бехкам ца хӀоттийна. Амма асхьабашна тӀаьхьабаьрзнарш хьахочу хенахь аьлла АллахӀа: «والذين اتبعوهم بإحسان». ТӀаккха оцу асхьабашна диканца тӀаьхьабаьрзнарш аьлла, АллахӀа бехкам хӀоттийна. Оццула деза ду, лекха ду асхьабийн дарж АллахӀан гергахь а, АллахӀан элчан гергахь а, массо а муъмин нахана гергахь а. Амма церан дарж оццул лекха далахь а, уьш оццул беза нах балахь а, бусулба стаг церан дийцарш шена хезча, дог дилла дезаш вац иза. Амма уьш оцу дарже муха кхаьчча, хьажа везаш ву иза, оцу дарже ша кхачор волу некъ лаха безаш ву иза. Пайхамар асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, цхьа билгал болуш болу некъа тӀехула дӀабахана уьш. Царна санна и некъ вайна а бийцина бу, АллахӀан китаб чохь бу, пайхамар суннатехь бу. Царна санна вайна а бовза йиш йолуш бу и некъ. И бевзинчул тӀаьхьа уьш санна оцу некъа тӀехула дӀадаха йиш йолуш ду вай. Масалан, хьоьга цхьамма аьлча, хӀара нисса дӀабоьдуш некъ бу хьуна. ХӀокху некъа тӀехула хьо нисса дӀаводахь, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀаса а ца воьрзуш, хьо нисса дӀаводахь, Александрехь хир ву хьоьга боху, масалан. ТӀаккха хьо оцу некъа тӀе а ваьлла, нисса дӀавахча, дӀакхочур ву хьо. Хьайн гийцина йолу метте дӀакхочур ву хьо. Иштта пайхамар асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, шайн пайхамар бийцина болу нийса некъа тӀехула нисса дӀабахана уьш, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀаса ца тийӀина уьш. Цундела шаьш кхаьчна долу оцу лакха дарже кхаьчна уьш. ТӀаккха вайх оцу нийса некъа тӀехула дӀагӀор верг, и асхьабаш кхаьчначе кхочур ву иза. Амма вай сакхт хӀун ду, вай дукха дӀасатеӀа вай, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀасатеӀа вай. Оцу нийса некъа тӀера дӀа а довлий, кхидолуш долу, вайна доца ду аьлла хеташ долу некъаш лаха хьовсу вай. Цхьайолчу хенахь АллахӀ шарӀелла а вешан хьекъал долуш хета вайна. ШариӀат некъ дукха бахлой, дукха беха а хетий, вайна хеташ долу доца некъаш тӀедуьйлу вай. Амма уггара а боца некъ иза АллахӀа вайна бийцина болу нийса некъ бу, шен Къуръан чохь а, пайхамар суннатехь а. АллахӀа боху Къуръан чохь: «اهدنا الصراط المستقيم». Нийсачу некъа тӀе нисдехьа тхо. ХӀора бусулба стага 17-зза я кхин а сов хӀора дийнахьа доьшуш ду иза аят, хӀора дийнахь олуш ду цо иза. И бусулба стагана хуур долуш, и бусулба стаг Ӏемар волуш, АллахӀа хӀоттийна ду цунна иштта. Кхечу аятехь боху АллахӀа: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل». ХӀара бу сан нийса некъ, боху АллахӀа, ас шуьга весет дина болу нийса некъ хӀара бу. «فاتبعوه ولا تتبعوا السبل». Оцу нийса некъан тӀаьхьа дарза, кхидолуш долу, галдевлла долу некъашна тӀаьхьа ма дарза. Шайна доца ду аьлла хеташ долу некъашна тӀаьхьа ма дарза, боху АллахӀа. «فتفرق بكم عن سبيله». Оцу кхидолуш долу некъаш АллахӀан нийса некъа тӀера дӀадохур ду шу, АллахӀан дин тӀера дӀадохур ду шу. «ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون». АллахӀа шуьга дина весет ду иза, шу кхоьрур долуш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бина болу некъ шен асхьабаш Ӏамабеш, шен асхьабаш кхиош, дин даржош, джихӀад деш, хӀижрат деш, массо а Ӏамал еш Пайхамар бина болуш болу некъ беха хеташ верг, кхин болуш болу боцу некъ лаха гӀерташ верг, иза цӀаллиг цӀа а кхача везачу дӀакхочур вац иза, шен Ӏалашоне кхочур вац иза. ХӀунда аьлча АллахӀа а, Цуьнан Элчано бийцина болу нийса некъ, иза уггара а боцу некъ бу. Ӏалашоне кхачош болу некъ бу иза. Пайхамаран асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, оцу некъа тӀехула дӀабоьлхуш хилла уьш, цхьанний агӀор дӀаса а ца теӀаш. Цундела оцу лакха дарже кхаьчна уьш. Пайхамаре хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къонахчо: «أخبرني بأمر في الإسلام لا أسأل عنه أحدا بعدك». Ислам динехь болу цхьа болх бийцахьа соьга. Хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин цхьаьнгге а сан эцу балхах лаьцна хатта дезар а доцуш. ТӀаккха Пайхамара аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل آمنت بالله ثم استقم». Ахь ала, ахь АллахӀаца ийман диллина ас, цул тӀаьхьа нисду хьо, аьлла цуьнга Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа дӀаса а ца теӀаш, нийса некъа тӀехула, Пайхамара хьайна билгалбаьккхина болу нийса некъа тӀехула дӀагӀо хьо, аьлла цуьнга. Оцу маьӀна тӀе тидам бахийтина Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьузайфат ибн аль-Яман бохуш волу сахьабичун цӀийнан ша дина долу къамелехь. Хьузайфат ибн аль-Яман бохуш волу сахьаби, радияллаху Ӏанху, вонех лаьцна хоттуш хилла цо Пайхамаре гуттара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу воне ша кхачарна кхоьруш. ТӀаккха Пайхамара шега тӀаьхьара заманахь хир долуш долу диканаш а, вонаш а хьехийначул тӀаьхьа аьлла Хьузайфата, радияллаху Ӏанху: «فهل بعد ذلك الخير من شر؟» ТӀаккха и дика дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа догӀуш вон дуй аьлла. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «نعم, ду, оцу дикан тӀаьхьа догӀуш вон ду, دعاة على أبواب جهنم, жоьжахатин неӀарш тӀе хӀиттина мохь бетташ нах хир бу, من أجابهم إليها قذفوه فيها». Оцу нахана жоп делларг жоьжахати чу кхуссур ву цара боху. ТӀаккха Хьузайфата аьлла: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, صفهم لنا, дийцахьа тхоьга и нах, муьлш хир бу и жоьжахатин неӀарш тӀе а хӀиттина мохь бетташ болу нах, هم من جلدتنا». ТӀаккха Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и нах вайх бу уьш боху, бусулба нахех нах бу уьш, ويتكلمون بألسنتنا, вай меттанаш дуьйцуш нах хир бу уьш боху. Иштта и нийса некъ боцург кхин мел долуш долу некъош жоьжахатин неӀарех цхьа неӀ ю иза. Цундела оцу жоьжахатин неӀарех, оцу жоьжахатинех кӀелхьардовла гӀерташ ду вай. И асхьабаша шена тӀехула дӀабахана болу и нийса некъ лаха гӀерташ ду вай, ялсамани чу боьдуш болу и нийса некъ каро Ӏалашо йолуш ду вай. Вайна доца ду аьлла хеташ долу некъаш ца деза вайна. Бану Исраилаш санна тиладелла лела лууш дац вай. Шайн пайхамар шайга аьллачу хенахь: «يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم». ХӀай сан къам, АллахӀа шайга амар дина долу цӀеначу латтана тӀе дӀагӀойша, шайга аьлча шайн пайхамаро, дуьхьало йина цара, куралла йина цара. Цо дӀагӀо аьлла болу некъа тӀехула дӀа ца боьлхуш, кхидолуш долу некъаш лехна цара, цундела 40 шарахь тилабелла уьш. Масийтта шарахь цхьана некъа тӀехула лелаш хилла уьш, шайн Ӏалашоне кхочур дацара те шаьш бохуш. Цул тӀаьхьа и некъ харц хилар билгал а долий, кхин масийтта шарахь кхин некъ лелабеш хилла цара. ТӀаьххьара-тӀаьхьа шайн пайхамар шайга аьлла болу некъа тӀехула а бай, оцу цӀеначу латтана тӀе а ца бевлла уьш. ХӀунда аьлча бакъонна тӀе боьдуш болу некъ цхьаъ бай боцу дела. Пайхамарша шеца амар деш болу некъ бу иза бакъонна тӀе боьдуш берг. ТӀаккха ихлас олуш долу хӀуманех муха кхеташ хилла те пайхамаран асхьабаш? Ӏилма бохуш долу хӀуманех муха кхеташ хилла? Ӏамал, дуьне, ялсамани, вежаралла, тавбат бохуш долу хӀуманех пайхамаран асхьабаш муха кхеташ хилла те? Оцу маьӀнех массо а маьӀнагахь цара лелийна болу нийса некъ муьлхарг хилла те? АллахӀан пурбанца и билгалдоккхур ду вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь. ТӀаккха пайхамаран асхьабийн, ридвануллахӀи Ӏалайхим, дийцарш хезча, наха царех тарбаллур бац шаьш аьлла, дог дуьллуш долу, цаьрга дог дуьллуьйтуш долу, цхьадолуш долу бахьанаш хьахор ду вай. Уггар хьалхара долу бахьана вайна юккъехь пайхамар ца хилар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча асхьабаш кхиийнарг, асхьабаш Ӏамийнарг пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тахана вайн юккъехь пайхамар ца хилча, вай пайхамар Ӏамийна доцу дера, вай пайхамар кхиийна доцу дера, вай асхьабех тарлур дац. Асхьабаш баханчу новкъа вай дахалур дац, царна тӀаьхьа вай даржалур дац олий, дог дуьллу дуккха а наха. ХӀоккхахь вай цхьа хаттар хӀоттадо: АллахӀан элча вайн юккъехь вац аьлла, нийса некъ ца бевзаш дуй вай? АллахӀан элча вайн юккъехь ца хилча, нийса некъ кара ца беш дуй вай? Нагахь санна АллахӀан элча вайн юккъехь ца хилча, нийса некъ вайн цкъа а бевзар болуш бацахь, цӀаллиг цӀа а кхачалур дац вай асхьабаш кхаьчначу, сатийса меттиг бац вай. Амма АллахӀан элча вайн юккъехь ца хилча а, нийса некъ вай бевзаш далахь, нийса некъ вайн билгал а бина, вахьбиллина балахь, тӀаккха сатийса меттиг бу вай пайхамаран асхьабаш кхаьчначу кхача, церан новкъа тӀехула дӀадаха сатийса меттиг бу вай. Цхьа а шеко яц уггар хьалха хилла долу чкъор юккъехь пайхамар хила везаш хилар тӀехь. Пайхамар ца хиллехьара дин хир ма дацара, хӀунда аьлча пайхамарига дуссуш ду АллахӀера вахьйа. Цул тӀаьхьа нахе и вахьйа дӀакхачош верг пайхамар ву. Оцу нахана хаза долуш долу, кхоччуш долуш долу дика масал ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъалла а АллахӀан элчангахьа шуна хаза масал ма ду, боху АллахӀа. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». АллахӀе а, эхарте а сатуьйсуш волчун хаза масал ду-кх пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хатта хьайга, пайхамар дӀаваларца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и масал дӀадаьллий вайн юккъара? Ца даьлла дера, хӀунда аьлча пайхамар суннат, пайхамар некъ, пайхамар дешнаш вайн юккъехь дийна а долуш лелаш ма ду. Дийна а долуш къематде кхаччалца лелар ма ду. АллахӀа Ӏамал ца еш юхабевллачаьргара чӀогӀа бехк ма баьккхина шайн юккъера элча дӀаваьлла аьлла. Ухьуд-гӀазот дийнахь: «وما محمد إلا رسول». Мухьаммад элчий бен ма вац, «قد خلت من قبله الرسل». Мухьаммадел хьалха дуккха а элчой дӀа ма бахана: «أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم». И Мухьаммад велча я и вийча, шайн динера юхадевр ду шу, боху АллахӀа, шайн кӀажошна юхадевр ду шу. «ومن ينقلب على عقبيه», шен динера юхаваьлларг, шен кӀажошна юхакхеттарг, «فلن يضر الله شيئا», АллахӀана цо цхьанний агӀор дан зен ма дац, «وسيجزي الله الشاكرين», АллахӀа шукар динчарна бекхам бер ма бу, аьлла АллахӀа. ХӀара аят Ухьуд дийнахь доьссина хӀара. Пайхамар вийна аьлла, асхьабашна юккъехь даьржинчу хенахь цхьаболуш болу асхьабаш тӀеман майдан тӀе вахьа хевшина, тӀом бан лаам дӀабаьлла церан, толамийн сатийсар дӀадаьлла церан. КхидӀа баха лууш ца хилла уьш, Ӏамалх юхакхетта уьш. ХӀунда аьлча пайхамар асхьабашна долу дахар иза АллахӀан элча хилла. АллахӀан элча шайна юккъехь воцуша цхьанний агӀор шайн дахарна ойла еш ца хилла цара. ЧӀогӀа боккха бала хилла царна тӀебеанарг, тахана вайна болуш болчул а эзар сов хилла царна бала, хӀунда аьлча пайхамарна тӀаьхьа а хӀуьттуш ламазаш деш уьш хилла дера, цуьнца юкъаметтиг лелош, цуьнца къамелаш деш уьш хилла дера. Царех цхьанна латта тӀехь пайхамарца доккхуш долу цхьа сахьт гӀолехь хилла, ла а ца леш, гуттаренна пайхамар воцуш дуьнен тӀехь вахарел а. Цундела пайхамар вийна аьлла шайна хабар хезча, дог доьхна, дог диллина юхабевлла уьш. ТӀаккха АллахӀа царна тӀебеана болуш болу бала оццул боккха боллушехьа бехказа ца битина уьш. АллахӀа бехк баьккхина цаьргара, АллахӀа кхерам тесна царна: «ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا». Шен кӀажошна тӀе юхакхеттарг, шен динера юхаваьлларг цхьанний агӀор АллахӀана цо дан зен ма дац аьлла, АллахӀа бехк баьккхина цаьргара. ТӀаккха оцу хан чохь и юхабевлларш вахьа хевшина Ӏаш болуш, царна тӀехволуш хилла Сабит ибн ад-Дахьдахь бохуш волу сахьаби, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха и вахьа хевшинарш, и дог диллинарш шена гича цаьрга аьлла цо: «إن كان محمد صلى الله عليه وسلم قد قتل», Мухьаммад вийнехь нагахь санна, «فإن الله حي لا يموت», АллахӀ дийна ву шуна, леш вац шуна, «فقوموا وقاتلوا على دينكم», хьалагӀовтта, шайн дин тӀехӀиттий тӀом бе, «فإن الله مظفركم وناصركم», баккъалла АллахӀ шуна гӀо дер долуш ву шуна, баккъалла АллахӀ шуна толам лур болуш ву шуна, хьалагӀовтта, аьлла цо цаьрга. Цул тӀаьхьа ша дӀакхалхалца тӀом бина цо. Муъмин стаг ву иза, Сабит ибн ад-Дахьдахь, радияллаху Ӏанху, тӀехӀоьттина долу хьал муха далахь а, Ӏамалх юхаволуш вац иза. АллахӀан элча дийна волчу хенахь Ӏамал еш ву иза, АллахӀан элча ДӀаваьлча а Ӏамалх юхаволуш вац иза. Цундела бусулба стагана ала мегар дац: пайхамар заман чохь со хиллехьарий, пайхамар асхьабех со хиллехьарий, ас дукха Ӏамалш йина хир яра, уьш санна дика стаг соьх хир вара, амма хӀинца суна уллехь пайхамар вац, цундела асхьабашка санна Ӏамал соьга ялур яц аьлла ала мегар дац цо. Стаго ша Ӏехавар ду иза, فإن لو تفتح عمل الشيطان, иштта хилла далар бохуш долу хӀумано шайтӀан Ӏамал дӀайоьллу шуна аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа хьуна хӀун хаьа, пайхамар заман чохь хьо хиллехьарий, хьо пайхамарна тӀаьхьа верзар варий? Пайхамар заман чохь эзаршкахь, эзаршкахь мушрик нах ма хилла, оцу пайхамарна уллехьа уьш ийман ца дуьллуш. Цул сов пайхамар маьждиг чохь пайхамарна тӀаьхьа а хӀуьттуш, ламазаш деш дуккха а мунафикъ нах ма хилла ийман ца дуьллуш, бакъдолуш долу ийман ца дуьллуш. Цул сов хьуна хӀун хаьа, хьайн дай хьоьга биталур барий, хьайн дай дин хьоьга диталур дарий? Кхечу тайпанах волуш волу стагана хьайн тайпа Ӏадда а дитина, тӀаьхьа хьо варзалур варий? Доллу дуьнено хьайца беш болу тӀом хьайга лалур барий, таӀзар, мацалла, хӀижрат хьайга лалур дарий? Хьуна хӀун хаьа, хьуна хоуьйлу АллахӀ хьуна хаьржинарг хьуна гӀолехь хилар. Цундела мегар дац бусулба стагана бахьанаш леха АллахӀ элчан со уллехь хиллехьара, асхьабаш санна Ӏамал яр яра ас бохуш. Амма цуьнан кхетам, цуьнан хьал, цуьнан Ӏамал хила еза Сабит ибн ад-Дахьдахь, радияллаху Ӏанху, Ӏамал санна, цуьнан кхетам санна, цуьнан хьал санна хила деза цуьнан хьал. Цул а чӀогӀа ду хьуна Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, аьлла долу дешнаш пайхамар веллачу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху лаьтта букъа тӀехь пайхамар валарна гӀайгӀане вахана, Абу Бакрел чӀогӀа цхьа а хиллий те? АллахӀ элчан уггара а дукха безаш болу нахех ма вара Абу Бакр. ТӀаккха АллахӀ элча веллачу хенахь, оццул чӀогӀа шена тӀебеана болу балано, шена тӀебеана болу сингаттамо, гӀайгӀано хьекъал дӀа ца даьхьна цуьнан, кхетам дӀа ца баьхьна цуьнан, амма нахана юккъе дӀа а хӀоттина аьлла цо: «من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Мухьаммадан Ӏибадат деш хилларг, Мухьаммад велла шуна. «ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». Амма АллахӀан Ӏибадат деш хилларг, АллахӀ дийна ву шуна, АллахӀ леш вац шуна, аьлла цо. И бу и бакъ болуш болу кхетам, бакъ долуш долу ислам. Вай элчанашна Ӏибадат деш ма дац, элчанашций вай Ӏамалш хӀуттуш дац вай, амма вай АллахӀан Ӏибадат деш ду, АллахӀаца хӀуттуш ю вай Ӏамалш. АллахӀ дийна а ву, и цкъа а леш вац иза. Гуттар а хир верг ву, и цкъа а дӀавер вац иза. ТӀаккха АллахӀ элча юккъехь вац аьлла нах муха бевр бу Ӏамалах юха? «وما محمد إلا رسول», Мухьаммад ма вац элча бен, «قد خلت من قبله الرسل», цул хьалха дуккха а элчанаш дӀа ма бахана, «أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم», Мухьаммад велча я и вийча, шайн кӀажош тӀе юха девр ду шу, «ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا», шен кӀажош тӀе юхаваьллачо АллахӀан цхьанний агӀор зе дер ма дац, «وسيجزي الله الشاكرين», амма АллахӀа шукар дечарна бекхам бер ма бу. Муса накъостий санна, Муса асхьабаш санна хила лууш дац вай. Муса шен Дала шена йиллина йолу хан ваханчу хенахь, собаре ца хилла уьш. Муса шайх дӀа ма къаьстинехь, эсан Ӏибадат дина цара. Вайх шен лааман Ӏибадат деш верг ву, шен дегӀан марзонашна Ӏибадат деш верг ву, шена хеташ йолу, галъевлла йолу ойланашна Ӏибадат деш верг ву. «أرأيت من اتخذ إلهه هواه», хьуна гиний, хӀай Мухьаммад, шен дегӀан лаамех шен Дела винарг гиний хьуна? АллахӀ дино цуьнга цхьана агӀор амар дина, амма цуьнан дегӀан лаамаца и амар догӀуш дацахь, и амар Ӏадда а дуьтий, шен дегӀан лааман, шен дегӀан марзонан тӀаьхьа ваьрза иза. Оцу тайпана волуш волу стаг АллахӀан бакъ долуш долу Ӏибадат деш вац иза. ХӀунда аьлча бакъ долуш долу Ӏибадат иза къамел дац, тӀаьхьаварзар ду иза. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Ахь ала, хӀай Мухьаммад, цаьрга: нагахь санна шу АллахӀ везаш далахь, «فاتبعوني», суна тӀаьхьадарза, «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم», тӀаккха АллахӀана дезар ду шу, шу къиношна а Цо гечдер ду. «والله غفور رحيم», бакъволу АллахӀ къиношна гечдеш ву, къинхетаме ву. Иштта Ӏибадат, бакъ долуш долу Ӏибадат, и деккъа цӀена дешнаш дац, амма Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, варза ма-веззара тӀаьхьаварзар ду. Цул тӀаьхьа Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба дин кхочуш хилла дӀа ма хӀоьттина: «اليوم أكملت لكم دينكم», Тахана ас шуна шу дин кхочушдина боху АллахӀа, «وأتممت عليكم نعمتي», сайн ниӀмат шуна тӀехь кхочушдина ас, «ورضيت لكم الإسلام دينا», ислам шуна дин хиларна реза а хилла со боху. ХӀара динна сов долуш дац хӀара, я оьшуш дац хӀара. ХӀокху динехь хӀумма а сов доккхуш дац, я хӀумма а тӀера дӀадоккхуш дац. Оцу заман чохьа АллахӀа асхьабашкара дехнарг иза ду тахана вайгара доьхуш дерг, царна хилла долу ахькамаш ду тахана вай лело дезаш долу ахькамаш, царна хилла долу шариӀат ду тахана вай лело дезаш долу шариӀат. Оцу хенахь хилла долу ламаз хӀинца а ду, оцу хенахь хилла долу марха а ду, АллахӀан новкъахь рицкъ дӀадахийтар а ду, джихӀад ду, бусалбанех вовшийн юкъахь хила езаш йолу юкъаметтигаш ю, гӀиллакхаш ду. Иза и дин ду тахана дерг. Хийцина дац хӀара, я галдаьккхина дац, я совдаьккхина дац, я хӀумма а тӀера эшийна а дац. ТӀаккха вай массарна хууш ма ду АллахӀ цхьанна а зулам деш воций. Нагахь санна вай гӀийла далахьара, цаьрга санна хӀара динна вайга лелалур дацахьара, цара лелийна болу некъ вайга дӀабахьалур бацахьара, АллахӀа вайна байбина хир ма бара и некъ, и дин АллахӀа вайна дайдина хир ма дара. Масалан, оцу заман чохь асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, пхи ламаз до, вай кхоъ бен ца до. Оцу заман чохь асхьабаш АллахӀан дине нах кхойкхуш даӀват до, вай даӀват ца до. Оцу заман чохь пайхамаран асхьабаш джихӀад до, вайна тӀера джихӀад дӀаайдина АллахӀа. Иштта хир ма дара, оцу тайпана долу хӀума хиллий, ца хилла дера, я къематде кхаччалц хир ма дац. АллахӀ дукха дика девзаш ма ву шен халкъан хьал, церан белхаш, церан ницкъаш, церан аьттонаш дика бевзаш ма ву АллахӀ. Хьал иштта доллушехьа, вайна хӀумма а атта ма ца дина АллахӀа, вайна тӀера хӀумма а дӀа ма ца айдина. ТӀаккха цундела цхьа а шеко яц, цара леллийна долу динна вайга лелалур хилар тӀехь. Нагахь санна вайга лелалур ца хиллехьара, АллахӀа вайна и тӀедуьллур ма дацара. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», баккъалла АллахӀа цхьанний дегӀана а цуьнан ницкъ ца кхочург тӀедуьллуш ма вац. Цул тӀаьхьа къематдийне хьовса вай. Къематдийнахь барт-хаттар цхьаъ хир болуш ма бу. Мизан-терза а цхьаъ хир долуш ма ду. Асхьабашна къаьсттина мизан-терза, царна тӀаьхьабаьхкинчарна къаьсттина мизан-терза, тӀаккха вайна къаьсттина мизан-терза хир долуш ма дац. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, Билал, СаӀд, Абу ХӀурайра, Халид, Хадиджа, Ӏаиша, Умму Ӏимара, и шаберш шена тӀехь узур болу мизан-терзан тӀехь узур ма бу цул тӀаьхьа. Муса ибн Нусайр, ТӀарикъ ибн Зияд, Салахьуддин ал-Айюби, Ибн Касир, ан-Навави, ал-Бухари, Къутуз, цул тӀаьхьа уьш узур ма бу оцу терзан тӀехь, массо а диканаш узур ма бу, массо а вонаш узур ма бу, хьо а, со а узур ма ву, ла мел дохуш верг узур ма ву, хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу адам оцу терзан тӀехь узур ма ду. ТӀаккха АллахӀа цхьа мизан-терза хӀоттор хилча, цхьа хьесап дер хилча, цхьа шарӀ тӀедиллина хилча, нийса болуш болу цхьа некъ кхоьллина хилча, АллахӀана хууш хилча, ша ваийтина волу элча, ша билгал яьккхина йолу хан, хӀокху лаьтта букъа тӀехь яккха а яьккхина, лер волуш вуй, хӀокху лаьтта букъа тӀехь гуттар а и хир волуш воций, хьал иштта доллушехь, асхьабашна тӀаьхьабогӀуш болу нахана тӀера хӀумма а АллахӀа дайдина а ца хилча, къематде кхаччалц богӀуш болу нахана тӀера дайдер долуш ца хилча, и шадерг бакъ хилла дӀахӀоьттина лаьтташ хилча, цхьа а шеко яц асхьабийн некъ вайн бовзалур хилар тӀехь, уьш дӀабахана болчу некъа вай дахалур хилар тӀехь, уьш кхаьчначе вай кхачалур хилар тӀехь, вайн юккъехь элча воццушехь, АллахӀан динехь къайлаха хӀуманаш дац, цхьаболуш болу дика нах ша тайпана деш къайлаха Ӏибадаташ дац АллахӀан динехь, къайле гучий яц АллахӀан динехь, амма массо а хӀума билгал ду, гуш ду, къегина ду. АллахӀа боху Къуръан чохь: «ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء». Хьоьга китаб доссийна оха, Къуръан хьоьга доссийна оха, массо а хӀума билгалдеш, «وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين», нийсо йолуш, къинхетам болуш, бусалбачу нахана кхаъ болуш. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.